Bore da. Mae'n hyfryd gweld chi gyd bore yma. Croeso arbennig I chi yma I Ysgol y Garnedd ac I Wasanaeth Capel y Ffynnon. Croeso chi adre os ydych chi'n muno efo ni drost y we. Mae'n braf gwybod bod yna bobl adre hefyd. Just o ran y cyhoeddiadau, yr wythnos yma, mae gennym ni gwrdd heno ar Zoom am 5 o'r gloch. Sa chi'n cofio hefyd am yr mini gwersyll sydd yn digwydd fory Rhen y Groes yn y Bala. Mae yna nifer o blant yr eglwys yn mynd a fi sydd yn arwain. Felly gweddiwch am y plant, ond gweddiwch yn arbennig amdano fi yn trio gofalu amdanyn nhw efo nifer o bobl eraill hefyd. Ydych chi'n falch o bod ni just fi sydd yna. Cwrdd gweddi am nos Fercher ar Zoom hefyd. Cofiwch am hwnna. Cofiwch hefyd am yr e-bost nath Dafydd yrru allan ynglyn â cyfarfod mewn person efo'r cwrdd gweddi a'r angen I gael rhywun I helpu I drefnu hwnnw. Sul nesaf, nifer annych chi wedi cael e-bost yn esbonio. Dydy Garnedd ddim ar gael sul nesaf a dydy Neuadd Rhiwlas ddim chwaith. A felly mi fyddwn ni yn Ebenezer am 2 o'r gloch yn y Prynhawn. Yn Ebenezer yn ymyl Asda yn fanna. A mi fydd Derek Adams yn pregetheg yn arwain Gwasanaeth. Cofiwch hefyd am y casgliad arbennig y mis yma, I roed cyfraniadau I Eglwys Ilym, Eglwys Efengylau Ilym Pontardawe, sydd yn adeiladu eglwys newydd, adeilad newydd. Felly pasiwch cyfraniadau ymlaen I William os gwelwch chi fod yn dda erbyn diwedd y mis. Ac dwi'n siŵr fel eglwys, ydyn ni yn cydymdeimlo hefyd. Mi ddaru yn ystod, Sul diwetha nath Geraint Jones o Dre Newydd, mi fuath o gael I alw adre at yr arglwydd Iesu Grist. Oedd Geraint yn un o'r rhai oedd o gwmpas ar gychwyn pan oedd yr eglwys Efengylaidd yn cychwyn fel gwaith Cymraeg a Saesneg yma ym Mangor. Felly dyn ni yn cydymdeimlo efo Liz a'r plant Sara, Bethan, Rhys ac Owain. Gadewch ni felly droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw Dad, dyn ni yn diolch I ti y bore yma, rwan, am gael dod o'th flaen di unwaith eto. Arglwydd Dduw Dad, dyn ni'n diolch I ti am dy gariad rhyfeddol di. O Arglwydd Dduw Dad, dyn ni yn ymwybodol yn bod ni angen I ti weithio. Dad, dyn ni'n gweld y gwynt, y tu allan, yn Rhio, dyn ni wedi profi chydig ohono fo yn ystod yr wythnos yma. Ond dad, dyn ni eisiau dy ysbryd di weithio yn ein calonau ni, os gweli di fod yn dda. Ac o Arglwydd Dduw Dad, derbyn yn gweddi ni rwan, oherwydd bod ni'n gofyn y cyfan oll yn enw Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni ganu gweddi I gychwyn efo ysbryd y tragwyddol Dduw disgyn arnom ni. Awn ni eistedd I ganu hon.
Iawn, mae'n neis gweld, wel, mae bron pawb yn ôl, mae'n rhaid i mynd ar ei gwyliau ac yn y blaen yn does, ond mae'n rhaid i chi nôl ar ôl bod i ffwrdd yn sal ac yn y blaen. Felly mae'n lyflu gweld chi gyd, eich gwynebau yn gwenu arna i. Reit, gen i rhywbeth i ddangos i chi y bore yma. Peth cyntaf ydy hwn. Be di hwn? Bulb. Bulb. A be da ni'n neud efo hwn? Rhoi o mewn. Rhoi o mewn yn y golau. Nid yn ochr yn clis neu fel yma, nag e? Swn i'n edrych chydig bach yn wirion fel yna, am bysen, ond da ni'n rhoi o yn y golau. Reit, oce. Ac be sgynna fi fanna? Chi'n gwybod beth ydy hwnna? Canwyll. Canwyll ydy hwnna. Oce, so na i roed canwyll yn fanna, bulb yn fanna. Da chi'n gwybod beth da ni'n neud efo canwyll, yn dydach? Da ni'n rhoi o ymlaen â ni. Lovely. Reit, be di hwnna? Llwy, gwych, Llwy blastig, ardderchog, llwy blastig, pa liw? Gwyrdd, laim, da iawn, ardderchog. Reit, a be di hwn? Head touch. Head touch. Da ni'n rhoi o ar yn pen yn dydan. Reit ta, so mae gen i fi heina fanna. Reit, cwestiwn i chi. Pa un fydde y gorau i ddefnyddio pe bai gen ni doriad trydan yn y tŷ? Bod y trydan yn mynd i ffwrdd yn y nos, ydyn ni methu gweld dim byd. Pa un fydde'r gorau i'w ddefnyddio? Daniel. Y canwyll, da iawn. Dwi'n siŵr fysa'r canwyll yn dda iawn. Fysa hwn ddim lot o iws yna fydde. Na, achos os ddim trydan. Ben? Fysa ti'n medru defnyddio'r head touch hefyd, yn byset? Ydy, mae'n defnyddio trydan, ti'n iawn, ond mae'r trydan mewn yn efo. Ydy, yn y batri, da ni. Brill, reit. Pa un fydde'r gorau i ni fynd am dro yn y nos? So, os ni eisiau mynd am dro allan yn y nos, ella mynd ar ci, ella mae Ania mynd ar ci am dro yn y nos, pa un? Llaw i fyny, dim gweiddi allan. Morgan, head touch, da iawn, ardderchog, head touch. Fysa am lot o iws i ni mynd y canwyll dyddiau yma na se, achos fysa fo'n chwythu allan, bysa. Pa un fydde'r gorau i ddarllen yn y tŷ, yn y nos? Yn y nos, dwi eisiau darllen stori, lle Harry Potter neu rhywbeth fel yna. Pa un fydde'r gorau? Lowri? Byswn, fyswn ni'n wedi defnyddio'r bulb. Da iawn, achos hwnna siwr o fod fysa'r gorau. Dewi? Fyswn ni'n wedi defnyddio'r head touch hefyd, Neu i'r ganwyll, ardderchog, Hyd yn hyn, da chi ddim wedi dewis yr llwy o gwbl. Pam ddim? Ania? Ti'n medru defnyddio fe gael go? Ond sbiwch, nath Dewi hun bwyntio allan, mae o'n laim, mae o'n edrych yn really golen, dydy? Ond os o ddim golen dod allan o hwn, nag oes? Na, ddim o gwbl. Felly mae yna olen dod allan o'r pethau eraill, ond does yna ddim golen dod allan o'r llwy. Reit, wel, ar y sgrin tu ôl i mi rwan, mae gen i fi adnod yn mynd i ddod fyny. Dyna hi. Adnod o rhywbeth nath Iesu ddweud yna, llefarodd Iesu wrthynt. So mae Iesu'n dweud hyn. Mae fi yw goleini'r byd. Mae fi yw goleini'r byd. Beth oedd o'n golygu fe hynna? Oedd o'n golygu pan oedd Pedr eisiau darllen yn y nos. Ac oedd o'n estyn i sgrôl allan. Ac oedd o'n meddwl, mae'n dywyll, be na i at Iesu, achos mae o'n goleio i fyny i fi gael darllen y sgrôl yn y nos. Ti'n golygu hynna, Daniel? Na, be mae'n golygu ta? Cynnan. Da
iawn. Ie, da ni'n medru gweddio i ofyn i Iesu'n helpu ni'n dydy. A mae hwnna fel golau, yn dydy, ardderchog da iawn cynnan. Rhywbeth arall, ydych chi'n meddwl mae'n medru golygu? Ben? Wel, os ti'n teimlo goch yn y ti'n law, mae Duw yn dod ac yn goleu at ti'n law fel bod ti'n gwybod y ffordd yn ôl. Ardderchog, os ydych chi'n teimlo'n goll, a'r goll tu mewn, weithiau da ni'n teimlo'n drist, a da ni'n teimlo ar goll, a da ni ddim yn siŵr iawn, ella bod ni ddim yn siŵr iawn o'n teimladau ni'n hynna'n, ond da ni'n medru gweddio, fel oedd ti'n dweud cynnan, ar Iesu, mae Iesu medru dangos i ni y ffordd yn ôl at Dduw, ardderchog. Mae yna lot o bobl yn y byd yma, a lot o bethau sy'n trio deud wrthych chi, ni sydd yn gwybod beth sydd yn bwysig yn y bywyd yma. Ni sydd yn gwybod. Ni sydd yn gwybod sut dylech chi fyw, lle bod chi gennych chi ffrindiau fel yn yr ysgol sydd yn dweud wrthych chi, hei, gnewch beth dwi'n neud. Lle bod chi'n gwybod bod o ddim yn iawn. Mae'r bobl yna chdi bach fel y llwy. Maen nhw'n edrych yn ole, ond dydyn nhw ddim go iawn. Be dyn ni angen ydy golau go iawn. A heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar hynny. Edrych ar eiriau Iesu Grist. Yn dweud i fod o'n ole. A felly o'n i'n meddwl, mae'n bwysig iawn i mi siarad efo chi ar y cychwyn fel yma, achos o'n i'n eisiau neb ohonych chi feddwl bod Iesu fel efo bylb neu rhywbeth yn ochr i ben, achos ni dyna beth mae'n olygu. Mae'n golygu fod o'n dangos i ni y ffordd, mae'n golygu na fo ydy'r ffordd at Dduw, na fo ydy'r daioni. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi, gewch chi mynd yn ôl eistedd i lawr rwan, a da ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd. Da ni'n mynd i addoli efo yn gilydd. Mae tywyll anial nos. Mae hon yn emyn nes i ffeindio ar y we. Mae'n rhaid fi gyfadda, dwi ddim yn wedi arfer efo lot o'r hen emynau, ond o'n i'n meddwl bod hon yn arbennig o addas wrth feddwl am beth da ni'n siarad amdano fo heddiw. Mae tywyll anial nos. Peryglon o bob rhyw, holl ofnau'r bedd, pob meddwl gwan, yn ffoi o'r fan bo niw. Fod yn goleuni ni, ond tegwch dwyfol clir a chariad pyr a hedd, gaiff fod yn wleddoedd pyr dri-drai i'r rhai sy'n gweld ei wedd. Da ni'n profi y goleuni yma, da ni'n profi daioni Duw trwy yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n mynd ymlaen i'r ail bennill, lle byddych di fy niw anfarwol fywyd si yn tarddu megis dŵr o'r graig i'r lan i'r nefoedd fri. William Williams nath sgwennu hon, a dwi'n siŵr bod wedi bod yn darllen lot ar Ioan a'r penodau cyntaf, achos fanna dyn ni'n cael y darlun o'r dŵr, y dŵr yn dod o'r graig yn yr Hen Testament, rhyw wawr ddisgleirwen sydd yn twynnu ohono fe, yn arwain trwy bob ffos a nant holl ffyddlon blant y nef. Iesu sydd yn rhoi y goleuni i ni. Ac wedyn yr bennill olaf, ffarwel chwi hael a llawer. Ffarwel chwi ser y ne. Mae presenoldeb pyr fy niw yn well yn llanw'r lle. Rhyw faith ragwyddol ddydd, goleuni sydd yn fwy, yw'r hwn a ddaw oddi wrth ei wedd neu holl ddisgleirdeb hwy. Da ni'n deud y byd yma, yr hael, y llawer, a pob dim arall. Os ni'n wedi dweud ta wrth y cyfan, os oes gennym ni'r arglwydd Iesu Grist, os oes gennym ni Duw i hun. Gwnewch ni godi ac addoli gyda yn gilydd.
weddio. Arglwydd Dduw, Dad. Da ni yn diolch i ti rwan am y dygariad rhyfeddol di tuag at ni. Diolch bod ni yn medru canu y fath bethau, fod ni medru dweud hwyl fawr i'r byd yma, bod ni medru dweud bod pethau'r byd yma mor rhyfeddol ydyn nhw, mor ole ydyn nhw mewn rhai ystyr, fod yr haul a'r llwyr yn bethau ffantastig. Da ni'n diolch bod ni yn medru dweud dy fod ti yn well. Da ni yn medru dweud dy fod ti yn llawer gwell. Mi rwyt ti'n well achos ti sydd wedi creu yr holl bethau yna. Ond o arglwydd Dduw, Dad, wyt ti hefyd wedi'n hachub ni, wyt ti wedi'n caru ni, wyt ti'n gofalu amdana ni ym mhob ffordd. Ac o, Dad, da ni'n diolch i ti am hynny. Diolch i ti am y ddarpariaeth yn yr arglwydd Iesu Grist, am y maddeuant rhyfeddol yr ydyn ni'n dderbyn o bob bai, o bob dim da ni wedi, pob dim anghywir da ni wedi wneud yn ystod yr wythnos diwethaf, pob meddwl anghywir. O arglwydd Dduw, Dad, pob gweithred. Dad, da ni'n diolch bod ni'n medru dod â cyflwyno'r cyfan i ti drwy yr arglwydd Iesu Grist, gan wybod yn bod ni yn lan a bod ni wedi'n derbyn. Bydd gyda ni rwan, please, yn enw Iesu. Amen. Da ni'n mynd i ddarllen rwan o air Duw, o Ioan ac o benod 8. Ioan, penod 8. Da ni'n parhau i fynd trwy yr efengil yma, ac da ni'n cyrraedd penod 8, ac dwi'n mynd i ddechrau darllen o adnod 31. 31. Yna, dywedodd Iesu wrth yr Iddewon oedd wedi credu ynddo. Os arhoswch chwi yn fy ngair i, yr ydych mewn gwirionedd yn ddisgyblion i mi. Cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau. Ateb asant ef, plant Abram ydyn ni, ac ni buom erioed yn gaeth weision i neb, sut y gallu di ddweud fe'ch gwneir yn rhyddion? Atebodd Iesu hwy, yn wir, wy'n dweud wrthych fod pob un sy'n cyflawni pechod yn geithwas i bechod. Ac nid oes gan y ceithwas le arhosol yn y tŷ, ond y mae'r mab yn aros am byth. Felly, os yw'r mab yn eich rhyddhau chwi, byddwch yn rhydd mewn gwirionedd. Rwy'n gwybod mae plant Abraham ydych, ond yr ydych yn ceisio fy lladd i am nad yw fy ngair i yn cael lle enoch. Rwy fi'n siarad am y pethau rwyf wedi ei gweld gyda'n tad, ac yr ydych chi'n gwneud y pethau y glywsoch gan eich tad. O boed i Dduw fendithio i air i ni bore yma wrth i ni edrych arno fo. Gewch ni weddio unwaith eto. Arglwydd Dduw, Dad, diolch i ti am dy air di rwan. Dad, da ni'n gwybod bod y air di yn ddigon i ni, Dad, yn y byd yma. Da ni'n gwybod o arglwydd Dduw, Dad, fod y cyfan wyt ti am i ni wybod yn dy air di. Ac eto, Dad, da ni'n gwybod bod y air di ddim yn ddigon i ni, heb i dy ysbryd di weithio yn calonau ni. O, Dad, yna pam oedden ni'n canu ar y cychwyn. Da ni eisiau'r ysbryd weithio yno ni. Da ni eisiau ti wneud gwaith yno ni fel dy bobl di arglwydd Dduw, Dad. A Dad, dyna'n gweddi ni dros yn heglwys ni. Dad, dyna'n gweddi ni dros yn cymdeithas ni, Dad. Da ni yn gweddio ac yn cyflwyno rwan i ti bobl Bangor. Da ni yn diolch i ti am lle wyt ti wedi rhoi ni. O arglwydd Dduw, Dad, da ni yn diolch i ti am y prydferthwch da ni'n gweld o'n hamgylch ni. O arglwydd Dduw, Dad, da ni'n diolch i ti am y prydferthwch da ni'n gweld o'n hamgylch ni yn y gymdeithas hefyd, Dad, yn y brifysgol, y gallu wyt ti wedi rhoi i bobl. Yn yr ysbyty, y ffordd wyt ti wedi rhoi i bobl y gallu rhyfeddol yma i wella eraill ac i garu eraill ac i roed eraill o flaen nhw'i hunain, Dad. Da ni'n diolch i ti am yr ysgolion sydd gennym ni yma. Da ni'n diolch i ti am y siopau sydd gennym ni
Mae'r holl bobl sydd yn gweithio yn y siopau a'r holl lefydd eraill o arglwydd i'w dad. Da ni'n diolch i ti. Ond dad, da ni'n gwybod o dad fod yn cymdeithas ni ar goll heb fy ti, a felly da ni'n gweddio byddi di yn symud ac y byddi di'n gweithio. Da ni'n cyflwyno'r holl eglwysi eraill sydd ym Mangor i ti, sydd yn pregethu ac yn cyflwyno'r efengil ac yn sticio at dy air di y bore yma. O dad, bendithio nhw. Bydd yn agos at bob un o'n brodyr anchwiorydd ni. A dad, da ni'n cyflwyno i ti yn gwlad ni hefyd. Dad, da ni yn ymwybodol o breintiau sydd ganddo ni yng Nghymru. Mewn gymaint o ffyrdd, ac eto, dad, mae o yn poeni ni wrth i ni weld cyfeiriad yma'r wlad yn mynd iddo fo. O dad, tynnu nôl ata ti. Gweithio, rhod ysbryd i weithio, dad. A bydd gyda ni felly rwan bore yma, da ni'n gweddio. Da ni'n cyflwyno, weithio dad, da ni'n teimlo bod y byd jyst yn ormod i ni fedru cwpio fo. Da ni'n gweld yr problemau yn Wcrain ac yn dros y byd i gyd, dad. Da ni jyst yn cyflwyno'r cyfan i ti, gan wybod dyda ni ddim yn ddigon, ond mi rwy ti yn ddigon. A da ni'n gweddio byddi di'n bendithio ac y byddi di yn achub o arglwydd i'w dad. Bydd gyda ni rwan felly, plis, yn enw Iesu Grist. Amen. O gadewch i ni unwaith eto ganu, addoli Duw a gweddi ydy hon eto. Arglwydd, tyrd ac ydy hi yna? Na, dwi wedi anghofio rhaid i lawr. O'n i'n meddwl eich bod yna rhywbeth. Na ni, mae'n iawn, newn ni adael. O'n i'n mynd trwy'r PowerPoint cynt efo Dafydd ac o'n i'n mynd, ie, mae hwnna'n iawn. A wedyn, dych chi'n meddwl, mae yna rhywbeth yn gefn eich pen eich chi'n meddwl, mae yna rhywbeth yn anghywir. Na ni, dim ots. Mi gewn ni ganu ar y diwedd. Gewch ni felly droi at Ioan ac at benod 8. Ioan penod 8 ac adnod 31. Ac yr adran yma. Da ni'n mynd i fod yn edrych bore yma ar yr adran wir yn edrych ar benod 8, 9 a 10. Mae gennym ni ryw un thema fawr yn mynd trwy yr penodau yma, ond da ni'n parhau edrych ar yr biwgraffiad yma gan un o ddisgyblion agosa Iesu Grist. Da ni'n gwybod i fod o wedi dewis beth mae o wedi rhoi mewn yno fo yn ofalus iawn, a dwi'n meddwl bod ni'n dechrau gwerthfawrogi hynny wrth i ni edrych ar y ffordd mae Ioan wedi rhoi at ei gilydd. Da ni'n cael yn atgoffa ar y diwedd yn penod 21 adnod 25. Mae hefyd lawer o bethau eraill o wnaeth Iesu. Petai pob un o'r rhain yn cael ei gyfnodi, ni byddai'r byd i'm TB yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fyddai'n cael ei ysgrifennu. Mae'n deud, mae'n gymaint o bethau nath Iesu dweud, mae'n gymaint o bethau nath Iesu ei wneud, ond dwi wedi dewis mwyn i chi gredu mae Iesu ydy y Meseia. Ac yr thema, wrth gwrs, ydy Iesu, rwyt ti yn ddigon. A dyma'r sul olaf wir i ni ddechrau edrych ar, dwi'n eisiau dweud yn ydy gweinidogaeth arferol Iesu Grist, ond da ni'n gwybod bod Iesu wedi bod yn gweinidogaethu am ryw 2 blynedd, ac wedyn bod yr wythnos olaf yna yn arbennig. Wel, hon ydy'r sul olaf rili ni edrych ar y 2 blynedd yna. Efo Ioan, fyddwn ni'n mynd o y tro nesaf ymlaen i edrych ymalle ar yr wythnos arbennig yma. Ond da ni'n gweld yn y penodau cyntaf yma, fel yma yna ryw crescendo mawr wedi bod yn digwydd. O'r cychwyn rhyfeddol yna lle mae Ioan yn gosod allan i ni pwy ydy Iesu Grist. Mae o'n mynd ymlaen wedyn i ddangos fel yma Iesu mor arbennig, pwy ydi o, bod o yn fab i Dduw, ac mae o'n rhoi nifer arwyddion gwahanol yn ath Iesu Grist i wneud. Mae Ioan wedi dewis nhw'n arbennig. Mae o yn dewis yn aml efo'r arwyddion, mae o'n dewis pethau nath Iesu ddweud.
Ac felly, da ni'n clywed lot am yr hyn mae Iesu yn ei ddweud lot mwy nag yn yr efengylau eraill. Ac wrth gwrs, wrth i'r peth adeiladu, da ni'n gweld mae'r gwrthwynebiad mae Iesu yn ei gael yn cynyddu hefyd. Ac wedyn, da ni'n dod i'r penodau yma, penod 8, 9 a 10. A mi newn ni edrych ar benod 9 heno. Mi ddaru Gwyl edrych ar benod 10 yn y cwrdd gweddi ddechrau neu wythnos diwetha, felly da ni'n edrych ar benod 8. A be da ni'n weld ydy, fel o'n i'n dweud wrth y plant, bod Iesu yn dweud na fod i goleini y byd. Fod i goleini. Trwy'r penodau yma, da ni'n gweld yr thema fawr o oleini a gweld yn dod i mewn. A mae hwn yn arbennig o berthnasol, achos ar y pryd, da ni yng ngwyl y pebyll. A dyna pryd mae Iesu'n gwneud yr arwyddion yma, dyna pryd mae Iesu'n dweud y pethau yma, ydy da ni yng ngwyl y pebyll. Ac fel o'n i'n esbonio yn y daflen yn ystod yr wythnos, oedd yna nifer o bethau yn digwydd yng ngwyl y pebyll, ond un o'r pethau oedd yr goleini yma, oedd rhoed y golau ymlaen yn y deml, ac oedd yna bobl yn dawnsio gwmpas y deml efo'r golau i ddangos mewn ffordd mae'r teml, o'r deml o Dduw ei hun, oedd y goleini mynd i ddod i'r cenhedloedd. Ac felly, da ni'n gweld i fod o'n hynod o dramatig, hynod o glir beth mae Iesu mewn ffordd yn ei ddweud. Fi ydy goleini y byd. Fi ydy goleini y byd. A da ni'n cael yr adran yma dwi newydd i darllen hi. Penod 8 adnod 31 i 38. Mae'r adran yn nghanol y goleini yma, yng nghanol Iesu'n siarad am oleini. Ac efallai fod o ddim yn hollol glir beth gen yr adran yma i wneud efo goleini. Dwi'n gobeithio bore yma fyddwn ni'n gweld i fod o yn hollol gymwys ac yn help mawr i ni ddeall y thema fawr yma. Mae goleini yn bwysig, dydy. Mae goleini yn bwysig. Mae medru gweld yn bwysig. Ar hyn o bryd dwi'n darllen ar biwgraffiad Tim Peake. Os ydych chi'n gwybod pwy di Tim Peake? Tim Peake, astronaut o Bryden. Ac mae'n ddiddorol iawn i hanes, ond un o'r pethau oedd o'n neud cyn bod yn astronaut, oedd o'n helicopter pilot. Ac wrth gwrs oedd o'n deud, wel, i fod yn helicopter pilot, ydych chi angen lot o bethau, ydych chi ddim angen rhai pethau, neu oedd o'n deud, ydych chi'n angen bod yn wych yn ysgol ac yn y blaen. Ond un o'r pethau oedd o'n deud, mae rai chi gael ydy golwg da. Ac fel astronaut oedd o'n deud hefyd, hynny ydy, be ydych chi angen ydy golwg da. Maen nhw'n checio, cyn i chi fynd yn astronaut, maen nhw'n mynd â chi i ysbyty, a maen nhw'n checio chi am wythnos am bob math o bethau. Ac un o'r pethau ydy fel bod chi'n medru gweld. Da ni'n gwybod pa mor bwysig ydy yn y nos. Unrhyw un sydd wedi cerdded lawr grisiau yn y nos yn y twllwch, a roed i droed ar ddarn o Lego. Mae cael gweld yn eithriadol y bwysig. Da ni'n gwybod bod ni'n medru ofyn yn y nos, hyd yn oed rhai ohono ni sydd yn oedolion. Mae bod mewn rhywle lle da ni'n methu gweld yn brofiad digon annifyr. Mae yna fathau eraill hefyd yn does o fod mewn tywyllwch. Pan o'n i'n cyrraedd y capel wythnos diwethaf, oedd Gwydion ar ei ffôn yn y cefn. Ac o'n i'n meddwl be oedd o'n neud, ac o'n i'n clywed o'n deud, mae'n fan sbeidio. So oedd o'n ffonio rhywun i warnio nhw, achos oedd nhw yn y tywyllwch, oedd nhw ddim yn gwybod bod ne fan sbeidio just round y gornel. A da ni'n medru bod mewn tywyllwch am nifer o bethau. Sa'n byd mwy chyfina goes nag bod mewn rhywle lle mae'n rhyw joc, a da chi jyst ddim yn deall y joc. O gwbl, o man rhywbeth gwaith ydy dweud y joc as neb yn ei deallu. Ond mae bod mewn tywyllwch ddim yn neis. Mewn bywyd, mae bod mewn tywyllwch. Lle bod ni gyd i cael profiad o gwrdd ar rywun sydd efo dementia. A da chi'n ymwybodol, maen nhw yna, ond eto mae yna rhyw dywyllwch mawr. Mae'n rhywbeth trist iawn. Dyn nhw'n gweld beth sydd yn... Mae'n rhyw bellter oddi wrth reality. Un o'r pethau horrible hefyd, dwi'n meddwl, os da chi wedi clywed ar y teledu, chi'n meddwl pan da chi'n darllen rhywbeth yn ystod Covid, lle mae rhywun wedi marw
o Covid achos bod nhw ddim wedi cymryd yr injections, achos bod nhw wedi credu rhywbeth o ryw gelwydd oedd rhywun wedi deud. Ac oedden nhw'n deud, wel, sy'n ni jyst yn gwybod y gwir cynt, sy'n ni jyst efo'r goleuni yma i weld cynt, fyswn ni ddim yn y sefyllfa yma. A mewn bywyd, da ni yn aml yn medru teimlo mewn tywyllwch hefyd, yn dydan, fel oedd Ben yn dweud cynt yn y stori plant. Weithiau, da ni medru bod mewn tywyllwch tu mewn. Da ni medru teimlo ar goll, da ni medru teimlo yn ansicr. Ysgwn ni os y rhywun fel yna yma bore yma. Wel, os ydych chi, mae Iesu yn dweud na fo ydy'r goleuni. Mae o wedi dod i oleio, mae o wedi dod i ddangos y ffordd. Fo ydy y gwirionedd, fo ydy'r un sydd wedi dod i ddangos i ni y gwir. Sylwch ar adnod 32. Cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau chi. Cwestiynau mawr bywyd, y cwestiynau yma, da ni mewn tywyllwch ynglyn â nhw. Pam dwi yma? Beth dwi'n neud? Lle dwi'n mynd? Yr holl gwestiynau mawr yma, beth sydd yn digwydd i mi? Mae Iesu yn dweud, cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau. Dwi wedi dod i esbonio. Dyna beth oedd Ioan yn dweud ym Mhenod 1, de. Yn y dechreuad, roedd y gair, ac oedden ni'n gweld y gair yna, ydy'r logos, ydy rhyw fath o yr neu oedd y groegiad yn meddwl, mae'r kind of y drefn tu ôl pob dim ydy o. A dyma ni Iesu fama yn dweud i fod yn dod a cewch wybod y gwirionedd. A felly dwi eisiau tynnu rhai pethau allan o beth mae Iesu yn ei ddweud. A'r peth cyntaf ydy mae yna wirionedd. Mae yna wirionedd. Dyna dyn ni'n weld yn glir yn adnod 32. Cewch wybod y gwirionedd. Mae Iesu'n dweud mae yna wirionedd. Dyma honiad rhyfeddol Iesu, mae miliynau o bobl wedi profi fod o'n wir. Bod yna wirionedd. Mae hwn yn eithriadol o bwysig i ni heddiw yn ein cymdeithas ni. Achos efallai dyma un o'r pethau mawr mae pobl yn stryglo efo. Chydig flynyddoedd yn ôl, oedd y syniad yma mynd o gwmpas bod na ddim gwirionedd. Oedd pobl yn dweud, wel, dos na ddim gwirionedd, dos na ddim iawn, ac pethau sydd yn iawn, a pethau sydd yn anghywir, ac yn y blaen. A da ni wedi gweld yn y blynyddoedd diwethaf pa mor wirion oedd hynny wir. A mae pobl yn symud oddi wrth y syniad yna erbyn hyn. A diolch byth, ond da ni'n gweld yma na Iesu'n dweud na, wrth gwrs mae yna wirionedd, mae yna bethau sydd yn wir. Ond falle erbyn hyn, mae pobl, mae'r syniad wedi datblygu, maen nhw wedi gweld, wel, oce, mae yna wirionedd, ond lle mae'r gwirionedd yna i gael ydy yno ni yn hunain. Mae'r gwirionedd i gael tu mewn i ni, yn teimladau ni sydd yn dweud wrthyn ni beth sydd yn wir. A felly, ydych chi'n cael pobl, mi wnewn nhw gwestiynu i rhywioldeb, a bob math o bethau i moeseg ac yn y blaen. Mae pobl yn dechrau meddwl, wel, dwi'n teimlo hyn, felly mae rhaid bod hyn yn wir. Felly, os ydw i'n teimlo fel merch, wel, dwi yn ferch. Neu os ydw i'n teimlo fel bachgen, dwi yn ferch. So, nes i mots beth sydd tu allan i mi, beth sydd yn teimlo, beth ydw i'n teimlo sydd yn wir. Dych chi'n cael pobl, y flat earthers. Mae yna lot o bobl sydd yn credu erbyn hyn bod y byd yn flat. A beth maen nhw'n deud ydy, da ni'n edrych o'n cwmpas ni, a da ni'n fodlon credu, da ni'n fodlon trystio'r gwyddonwyr, a beth mae pobl yn ddeud, achos da ni'n gwybod bod nhw wedi deud celwydd wrthyn ni o blaen, ac felly, da ni'n meddwl, be da ni'n meddwl sydd yn wir, a be da ni'n meddwl ydy mae'r byd yn fflat. Ac felly, mi wnewn nhw deiru bod y byd yn fflat. Dyna pam gewch chi bobl dyddiau yma, os ydych chi'n dweud rhywbeth yn erbyn rhywun, mae pobl yn medru mynd yn sensitif iawn. A maen nhw yn anhapus iawn bod chi'n anghytuno efo nhw. Oherwydd yn sydyn, mae beth maen nhw, i gwirionedd nhw ydi o. A felly, mae hwn yn anhygoel o bwysig bod ni'n sylwi, mae yna wirionedd. Mae yna fath beth a gwirionedd.
A rhag ofn bod ni'n meddwl bod o jyst yn rhywbeth y tu allan i'r eglwys, mae o yn effeithio arna ni Gristnogion hefyd. Hynny ydi, be dyn ni'n meddwl sydd yn iawn? So, beth ydw i'n meddwl mae Iesu yn ei ddweud mewn rhyw ddarn? Hwna sydd yn gywir. Hynny ydi, bod fi'n dod at y Beibl a bod fi'n dweud, wel, beth ydw i'n meddwl? Nid gofyn beth mae'r Beibl yn ei ddweud ei hun. Ond mae Iesu yn dweud na, mae yna wirionedd y tu allan i ni. Ac wedyn mewn lle arall, efallai, dyn ni'n weld o di efo cymdeithas. A lle mae gwirionedd i'w gael mewn cymdeithas, a dyma lle dyn ni'n cael y syniad efallai, wel, mae beth mae cymdeithas yn ei ddewis sydd yn gywir. A dyn ni'n gweld hynna dyddiau yma, mae'n cymdeithas ni'n newid. Hynny ydi, mae gennym ni ddemocratiaeth, ac felly efo democratiaeth, dyn ni'n cael penderfynu pwy sydd yn y llywodraeth, a pwy sydd yn arwain ac yn y blaen, a felly nhw sydd yn dweud wrthyn ni beth sydd yn iawn, a beth sydd ddim. Nhw sydd yn dweud wrthyn ni beth ydy'r gwirionedd, a dyn ni'n gweld yn dydan yn y flwyddyn diwetha pa mor drist ydy hynny. Ond mae Iesu'n dweud na, mae yna wirionedd. A mae'n bwysig i ni gofio hynny mewn cymdeithas sydd efo'r lobsgaws mewn syniadau gwahanol allan yna. A mae'n bwysig achos mi gewn ni gyd yn temptio i newid. Pan fyddwn ni yn dod wyneb yn wyneb efo rhai pethau yn y Beibl, dyn ni'n cael yn temptio i newid pethau. So efallai fydd un o'n plant ni yn neud dewis sydd yn hollol wrth wyneb i be dyn ni'n credu. A be dyn ni'n gweld pobl yn ei wneud ydy maen nhw'n newid. Maen nhw'n newid beth maen nhw'n credu oherwydd fod y person maen nhw'n ei garu wedi newid. A mae rhaid ni wylio hynny. Gwaith, mi fydd yna bwysau'n dod arna ni o gwaith. Arna ni newid y pethau dyn ni'n ei gredu. Mi fydd yn teimladau ni hyd yn oed yn newid. Hynny, da ni wedi byw mewn gwlad Gristnogol am flynyddoedd. A da ni wedi medru dweud i ryw raddau, wel, da ni'n gwybod, mae dyma sydd yn iawn, achos mae'n teimladau ni'n dweud wrthyn ni. Dyna da ni wedi cael yn codi i gredu, a da ni wedi cael yn codi yn gyffredinol ar egwyddorion Cristnogol. A felly, da ni wedi bod yn medru dweud hynny. Ond bellach, mae pethau newid, a da ni'n derbyn negeseuon gwahanol o'r teledu, ac o'r cyfryngau cyn y blaen. A felly, fedrwn ni ddim trystio'n teimladau hyd yn oed. Mae rhaid i ni ddod at air Duw y gwirionedd. So dyna'r peth cyntaf, mae yna wirionedd, mae yna oleuni, mae yna bethau sydd yn wir. Ond yr ail beth ydy, Duw ydy y gwirionedd mawr. Duw ydy'r gwirionedd mawr. Da ni'n weld o'n fama. Mae Iesu'n dweud, mae fi yw goleuni'r byd. Yn hwyrach ymlaen, mae o'n dweud, mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Iesu, Duw ydy y gwirionedd mawr. Dro ar ôl tro, da ni wedi gweld yn Ioan yn y penodau cyntaf yma. Pobl yn gofyn i Iesu, pam wyt ti'n dweud hyn? Pam bod ti'n cael deud hyn? Pam bod ti'n cael... Pam bod ti'n cael gwneud y pethau yma ar y saboth ac yn y blaen? A'r ateb mae Iesu'n rhoi dro ar ôl tro ydy oherwydd mod i'n fab Duw. Oherwydd bod na Dduw. A fi ydy mab Duw. A mae pobl yn deud wrtho fo, profa fo. A mae o'n deud, wel dwi'n gwybod mae fi ydy mab Duw. Dwi ddim angen profi fo'n hun. Dwi'n nabod y tad, mae'r tad yn nabod i. A felly Duw ydy y gwirionedd mawr. Gydwch mi roi darlun i drio esbonio fo. Dwi'n ffrindiau efo Lois Adams. Mae Lois Adams nifer ohonych chi'n adnabod hi. Mae hi yn gymeriad, mae hi'n gweithio'r eglwys yng Nghaerdydd, ac i diddordeb hi di celf. Ac ers blynyddoedd, da ni wedi bod yn gwneud ymgyrchoedd efo'n gilydd. Ac mi gychwynnes i ffwrdd lle o'n i'n dweud, dwi'n mynd deall celf o gwbl. Lois, I don't get it. Dwi'n gweld y pethau yma yn yr Eisteddfod, o dwi'n mynd o gwmpas, a fedra i weld os oes rhywbeth yn edrych yn neis, ond weithiau dwi'n yn meddwl dwi'n mynd deall. A mae Lois, ers rhyw 5-6 mlynedd, di bod yn penderfynu, reit, dwi'n mynd i newid Steff. Dwi'n mynd i helpu fo i ddeall.
Ac un o'r pethau mae'n dweud wastad wrtho fi ydy, mae rhaid i ti ddeall beth mae'r artist yn trio i ddweud. Neu mae rhaid i ti drio deall beth ydy, neu pwy sydd wedi creu y llun, a be mae'n trio dweud wrtho ti trwy y llun. Ac felly, pan dwi'n edrych ar lun, o dwi'n mynd, mae'n neis, a mae hi medru dweud, mae'r artist yn stryglo yn fanna. Mae'n mynd trwy gyfnod tywyll yn ei fywyd. Mae hi medru gweld o'r darlun rhywbeth am y person sydd tu ôl o. Wel, mae'n byd ni wedi cael ei greu gan Dduw. A Duw ydy'r gwirionedd mawr sydd tu ôl yn byd ni. Mewn ffordd, llun ydy'n byd ni, llun yda ni, sydd yn dweud rhywbeth am y gwirionedd, am yr artist mawr. Duw ydy'r un, Duw sydd wedi creu, Duw oedd yna cyn yn byd ni. Dylwch amdano fo fel yma, efallai bod lot o bobl yn meddwl am yn bydysawd ni fel bocs, am yn bywyd ni fel bocs. Ac o fewn y bocs, mae gennym ni a mae gennym ni Dduw. Wel, dyna'r ffordd anghywir i feddwl amdano fo mewn un ffordd, achos beth sydd gennym ni ydy Duw, a mae'r bocs yna mewn ffordd, mae Duw o gwmpas, mae Duw tu allan y bocs. Fo ydy'r gwirionedd mawr, fo sydd wedi creu y byd. Mae'r byd yn amlygiad o Dduw. Nid ydy'r byd yn Dduw, ond mae'r byd yn dweud wrthyn ni, a felly, dyn ni'n gweld mae yna drefn yn byd ni. Pam bod yna drefn yn byd ni? Wel, oherwydd bod Duw yn Dduw trefnus. Pam bod creadigrwydd mor bwysig yn byd ni, oherwydd bod Duw yn Dduw sydd yn creu. Pam bod daioni mor bwysig i ni. Pam bod daioni weld un o'r grymoedd mwyaf sylfaenol yn byd ni. Wel, oherwydd bod Duw yn daionis, ac yn y pen draw mae Duw yn sanctaidd. Mae yn dambaid o sanctaidd. Dydy Duw ddim yn sanctaidd oherwydd daioni, mae daioni yn bod oherwydd bod Duw yn sanctaidd. Dyn ni yn byw mewn perthynas, dyn ni angen perthnasau, dyn ni methu byw jyst ar ben yn hunain. Pam? Achos bod Duw yn Dduw Trindod, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Mae gennym ni gydwybod pam oherwydd Duw, y reality mawr, sancteiddrwydd Duw yn dweud wrthyn ni yn bod ni'n gwneud pethau anghywir. Dyn ni'n ymwybodol o amser a tragwyddoldeb. A dyn ni'n styc o fewn hwnna, oherwydd bod Duw y tu allan iddo fo. A felly, dyn ni'n gweld yn yr adnodau yma, adnod 31, yna dywedodd Iesu wrth yr Iddewon wedi credu ynddo, os arhoswch chi yn fy ngair i. Mae Iesu yn dod i ddweud wrthyn ni am Dduw, am y reality mawr yma. Lle bod chi wedi sylwi hynny yn ddiweddar, neu di wedi sylweddoli, mae yna rhywbeth mwy na ni. Wel, y peth mwy yna ydy Duw ei hun. A'r cwestiwn felly ydy, nid lle mae Duw yn ffitio mewn efo ni, dyma beth mae Iesu wedi bod yn siarad dweud wrth yr Iddewon y fama. Dych chi'n gofyn i fi i brofi'n hun, a beth mae Iesu wir yn dweud ydy, dwi'n angen profi'n hun i chi sydd angen profi chi'n i fi. Ac felly lle dyn ni yn ffitio mewn i hyn i gyd? Y gwirionedd yma. A'r trydydd peth ydy, dyn ni'n gweld fod pobl yn gaeth. Fod pobl mewn tywyllwch. Nes di Iesu'n dweud, fi yw goleini'r byd, mae'n amlwg, mae'n dweud, mae'r byd mewn tywyllwch. Ac yn fama, mae o'n dweud, yn adnod 32, cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau. A mae'r bobl yn syth yn deall yn union beth mae'n dweud, achos yn adnod 33, maen nhw yn dweud ateb asantef, plant Abram ydyn ni, ac ni buom erioed yn gaeth weision i neb. Sut y gallu di ddweud fe'ch gwneir yn rhyddion? Mae Iesu yn dweud, dych chi'n gaeth. Mae'n deud wrth y bobl yma, dych chi'n gaeth. Mae e'n mynd ymlaen i esbonio fo yn adnod 34, atebodd Iesu hwy, yn wir
yn wir. A pan mae Iesu'n dweud yn wir, mae'n golygu bod o'n rhywbeth rili pwysig. Rwy'n dweud wrthych fod pob un sy'n cyflawni pechod yn geithwas i bechod. Mae'n dweud maen nhw'n stuck, maen nhw'n bechaduriaid. Dyn nhw ddim yn gwneud yn bechaduriaid oherwydd bod nhw'n pechu, maen nhw'n pechu oherwydd i bod nhw'n bechaduriaid. Problem y galon sydd gennym ni yn fama. Mae'r tywyllwch yma, mae'r caethiwed yma yn calon ni. Mae'n dweud wrthyn nhw, ylwch, da chi'n dweud, na Abraham ydych tad chi. Ond beth mae'n dweud wir ydy, na, y diafol ydych tad chi, a da chi'n gweld hynny yn adnod 39 ymlaen. Lle mae'n dweud, mae'n iath y diafol ddod, a mae wedi effeithio arna chi fel pobl. Mi ddoth o llofrydd ydi o, celwyddgu ydi o. Mi ddath y diafol a ddath o demptio Adda ac Efa. Ac nath o ddweud celwydd wrthyn nhw, a dyma nhw'n bwyta o'r ffrwyth, ac felly dyma fo'n ei lladd nhw. A felly dyma'r tywyllwch mawr ma'n dod ar bob person. Y berthynas yna wedi ei thorri. Ac felly, da ni gyd mewn tywyllwch, da ni gyd mewn pechod. A'r arwydd amlwg o hyn ydy bod ni'n pechu. A mae Iesu'n dweud mae pechod yn caethiwo. Weithiau mae pechod yn edrych yn dda. Weithiau mae pechod yn teimlo'n dda. Neu fysa pobl ddim yn ei wneud o. Ond mae o wastad yn caethiwo. Mae yn tynnu ni yn bellach ac yn bellach o Dduw. Da ni'n bell o ddi wrth Dduw. Da ni'n torri ddeddfa efo. Da ni ddim yn ei adnabod. Mae pechod yn ddrwg i ni. Da ni'n gweld hyn dro ar ôl tro, achos yn yr penodau cynt, mae'r bobl wedi bod yn trio cymryd Iesu wneud o'n frenin. A bob tro mae Iesu'n dweud, na, dwi'n isio bod y math yna o frenin, achos pethau tu allan ydy hynny. Dych chi isio fi fod yn frenin gwleidyddol, dych chi isio fi fod yn frenin i gymryd yr rhufeiniaid ymlaen ac yn y blaen. Ond mae'n dweud, na, eich problem chi, di'ch calon chi. A dyna'r math o frenin ydw i. Dyna'r math o leini dwi angen dod. A da ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni. A fedrwn ni ddim dadle a dweud fod y byd yma yn llawn goleuni. Da ni'n gweld y pechod yn y byd. Da ni'n gweld pobl. Da ni'n edrych ar yn cymdeithas ni. A da ni'n gweld, oes, mae yna bethau hyfryd. Mae Duw yn rasgon. Ond eto, da ni'n gweld yr hunanoldeb yma. Da ni'n edrych arna ni'n hunain ac yn calonau ni'n hunain. A da ni'n ymwybodol bod ni eisiau bod yn y canol. Nid Duw. Mae'r frwydr barhaol yma yno ni. Da ni'n cael yn brifo gan bobl eraill a da ni eisiau taro yn ôl. Da ni'n gweld pethau sydd gan bobl eraill a da ni eisiau y pethau yna. Da ni eisiau'n ffordd yn hun. A felly da ni'n gweld fod yna dywyllwch mawr yn bod ni wedi yn caethiwo. A mae Iesu'n dweud, dwi'n dod i roed goleuni. Fi ydy'r gwirionedd. Mae'n dweud, mae'n fwy. Mae'n fwy na beth da chi medru jyst i weld yn y byd yma. Mae'n fwy allan yna. Mae'n reality mawr. Da chi'n ei weld o, mae'n greuwr. Mae'n ysbryd glân. Mae gennych chi gydwybod. Mae'n berthynas, da chi isio perthynas gyda phobl, da chi isio perthynas efo Duw. Da chi wedi cael eich creu fel yna, dyna di reality. Ond da chi mewn tywyllwch, da chi'n bell, da chi'n chwilio am y gwirionedd. Weithiau da chi'n meddwl fel pobl bod chi wedi ffeindio fo. A weithiau newch chi fynd a sgwennu rhyw lyfr amdano fo. Fydd yn helpu rai pobl, ond ni dyna di'r ateb. Da chi mewn tywyllwch moesol, da chi mewn tywyllwch ysbrydol, da chi mewn tywyllwch tragwyddol. Gai ofyn, da chi wedi sylwi hynna?
Ydych chi wedi sylwi hynna? Ydych chi wedi bod yn y fan lle ydych chi'n desperate yn gwybod fedrwch chi ddim trystio chi'ch hunan o flaen Duw? Yn hollol ar goll, yn gaethweision llwyr. Wel, os ydych chi, dyna lle mae'r newydd da. Achos yn olaf, mae'r mab yn medru'n rhyddhau ni. Mae'r mab yn medru yn rhyddhau ni. Dyn ni wedi gweld bod yna wirionedd. Y gwirionedd ydy Duw yn ei sancteiddrwydd. Dyn ni ar goll, dyn ni mewn tywyllwch, ond mae'r mab yn medru yn rhyddhau ni. Mae Duw am yn rhyddhau ni. Mae Iesu eisiau ein rhyddhau ni. Mae eisiau rhoi golwg i ni. Dyna fyddwn ni'n gweld heno yn pennod 9. Mae Iesu eisiau dod, mae eisiau i bobl i weld, mae eisiau i'n calonnen i gael ei agor. A mae'r darlun yma sy'n cael ei roed yn adnod 36 yn adnod 36. Felly, os yw'r mab yn eich rhyddhau chwi, byddwch yn rhydd mewn gwirionedd. Mae'n ddarlun mor, yn unig jyst darlun ydi o, mae o'n wirionedd gwir. Iesu ydi mab Duw a mae gen i fo'r gallu'n rhyddhau ni. Chwch mi roi darlun i helpu chi esbonio fo falle. Ges i alwad ffôn ddoe gan ffrind i mi, Andrew o Gaerdydd. Ac mae Andrew efo hogyn, Jack. A mae Jack yn gobeithio dod ar y mini gwersyll wythnos nesaf. Ac oedd Jack chdi bach yn betrus, ddim yn siŵr. Ac felly oedd o wedi deud, wel, Dad, ga i rannu stafell efo Ben. Achos dwi'n nabod Ben, a dwi'n gwybod bod Ben yn mynd, ga i rannu stafell efo Ben. Rwan oedd Andrew yn medru dweud cei. Na, doedd o ddim. Achos nid Andrew sydd yn arwain y gwersyll. Felly nath Andrew'n ffonio fi ac dweud yligaeth Jack rannu stafell efo Ben. Ac o'n i'n gwybod, hynny di Ben yn mynd i fynd ar y gwersyll lle bod o'n carhannu efo Jack hefyd. So o'n i'n dweud yn sicr, ydy, maen nhw'n carhannu stafell efo'i gilydd. Hynny fi oedd yr arweinydd ac oedd gen i fi'r gallu a'r hawl i ddweud. A dych chi'n gweld, Iesu ydi mab Duw. A mae gen i fo'r hawl i ddweud i fod o'n rhyddhau pobl. Dyna beth mae o'n dweud yn fama. Mae eisiau rhoi yr hodd yma. Dro ar ôl tro yn y penodau cyntaf yma, da ni wedi gweld Iesu'n dweud, fi ydy'r mab, fi ydy'r mab, fi ydy'r mab Duw. Dwi'n caru'r tad, mae'r tad yn caru fi. Dwi'n gwybod beth mae'r tad isio. Mae'r tad yn gwybod beth ydw i isio. Be da ni isio ydy caru pobl, da ni isio achub pobl. Mae'r tad yn rhoi pobl yn llaw i. Dwi'n mynd i gadw nhw yn saff. Ac felly, da ni'n gweld fel yna Duw anfon i fab yr arglwydd Iesu Grist i'r byd yma i fyw y bywyd perffaith hwn. Cynllun rhyfeddol Duw. Dych chi'n ddarllen am Heno 10, y bugail mawr sydd yn dod, fel oedd Gwyl yn sôn amdano fo, yn ymladd yn erbyn y bleiddiad. Mae'n dod i'n cynrychioli ni. Mae Iesu wedi dod i wynebu pob dim. Yr holl demtasiynau yna, da ni methu ymladd yn ei herbyn nhw, a mae'n marw ar y groes. A mae'n llyncu'r tywyllwch yna. Be ddigwyddodd ar y groes? Mi ath hi'n dywyll. Mae fel se Iesu yn dweud yn fanna. Dyma fi yn delio gyda'r tywyllwch yma. Am y oriau yma, does na ddim goleuni yn y byd i gyd. Mae'r mab wedi mynd. Dwi wedi delio gyda'r mab. Dwi'n delio gyda fo. Dwi'n ei gosbi fo. Y golau, dwi'n ei gosbi fo'n fama am bechodau'r byd. Ac wedyn mae o'n atgyfodi. Mae'n dod nôl yn fyw. I ddod â ni at y tad. I'n rhyddhau ni. Fyddwn ni'n canu mewn chydig pan oeddem i mewn carchar tywyll di rhoes dim oleuni. Ydych chi'n gweld o? Ydych chi'n gweld fel ma y gwirionedd yma, cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau.
Y rhyddhad yma o eogrwydd, y rhyddhad yma o'r farn, y rhyddhad yma o'r gaethiwed, yn rhyddhad o'r pechod, yn rhyddhad o uffern. I berthynas gyda Duw. O'n i'n gwrando ar dystiolaeth yn Neithu wythnos diwethaf, oedd hi'n cael ei bedyddio, ac oedd hi'n dweud bod hi wedi dod yn Gristion yn y car rhwng Bala ac Aberystwyth. A bod hi wedi gofyn i Dduw i faddau iddi hi, ac oedd hi'n deud, yr unig ffordd fedra i ddefnyddio i ddisgrifio fo ydy yn taith y Pererin pan mae Cristion yn colli yr holl pac mawr na'r eogrwydd, y pechod oddi ar ei gefn. Dyna di rhyddid y bywyd Cristnogol. Dyna ni'n cael yn rhyddhau i fod mewn perthynas gyda Duw. Dyna beth mae Iesu am ei wneud. Mae am yn rhyddhau ni, mae am yn goleuo ni, a fo ydy y golau. A felly gai ofyn, ydych chi wedi profi'r rhyddid yma? Ydych chi wedi profi'r rhyddid yma mewn gwirionedd? Falle bod chi'n ymwybodol bore yma, bod chi ar goll. Falle bod chi'n teimlo bod Duw yn bell i ffwrdd. Ydych chi'n teimlo mewn tywyllwch. Ond mae Iesu'n dod ac yn deud, fi di goleuni y byd. Trystiwch yn Iesu, gofynnwch iddo fo i ddangos i hun i chi. Falle bore yma bod yna bechod yn pwyso arnoch chi. Efallai bod yna rhyw eogrwydd, bod yna rhywbeth sydd ydych chi wedi wneud a mae o jyst yn pwyso a ydych chi'n gwybod bod o'n wrong. A ydych chi'n teimlo bod Duw yn eich condemnio chi. Ewch at y groes. Ewch at yr arglwydd Iesu Grist. A gofynnwch iddo fo gymryd o, oddi arnoch chi. Gadewch iddo fo dderbyn y farn am y pechod yna arno fo'i hun. Efallai bod chi'n stryglo efo rhyw bechod. Efallai bod chi'n yfed gormod. Efallai bod chi'n cael meddyliau cas. Efallai bod chi'n cael meddyliau anheilwng. Efallai bod chi'n stryglo efo pornograffi. Efallai bod y peth yma jyst yn eich bywyd chi. Ydych chi'n teimlo mae o wedi ynalu. Ond mae Iesu'n dod i'ch rhyddhau chi. Ewch a fo at Iesu, a dowch i siarad efo un ohono ni fel hyneriad, a newn ni helpu, newn ni weddio gyda chi, achos dydy Iesu ddim eisiau i chi fod yn gaeth. Mae eisiau rhyddhau chi, a mi gewch chi'ch rhyddhau. Mae miliynau o bobl wedi profi hyn. Falle bod chi'n ansicr am y dyfodol. Dych chi'n meddwl beth ar y wyneb ddaear sydd yn digwydd. Dych chi'n gweld y byd. Dych chi'n gweld, o'n i'n siarad wrthos diwethaf efo rhywun oedd yn dweud, dwi wir yn poeni bod ni'n mynd i gael trydydd rhyfel byd efo beth sydd yn mynd ymlaen yn Rwsia. Wel, dych chi'n gwybod fedra i ddod at Dduw. A mae o'n yn rhyddhau. Dwi'n gwybod bod fi'n saff. Dwi'n gwybod, fod pethau'n edrych mor fler, dwi'n gwybod bod o'n rheoli. Efallai bod chi'n dioddef. Efallai bod chi'n sal, efallai bod chi'n stuck mewn rhyw sefyllfa. A dydy Iesu ddim yn gaddo fod o'n mynd i dynnu chi allan o'r sefyllfa yna yn syth, ond ydych chi yn gwybod i fod o'n mynd i fedru rhyddhau chi o fewn y sefyllfa yna. Mae o'n medru rhoi llawenydd, mae o'n medru rhoi rhyddid i chi. Ewch at yr arglwydd Iesu. Efallai bod chi'n flin. Efallai bod chi'n dal dig yn erbyn rhywun. Efallai bod hwn yn bita tu mewn i chi. Ewch at Iesu. Cymrwch o'i stor o'i gariad o. Sylwch be mae o wedi wneud drosta chi. Pan oeddech chi yn ei gysau o ac yn byw eich bywyd fel oeddech chi isio, mae o wedi marw trosta chi. A felly mi wneith o roed y cariad, mi wneith o roed y pŵer yna i chi fedru maddau eraill. Efallai bod chi'n unig. A falle bod eich calon chi'n gweiddi allan. Dwi isio perthynas, dwi isio rhywun, dwi isio rhywbeth, dwi isio fwy o ffrindiau. Ewch at yr arglwydd Iesu Grist, achos mi wneith o eich llenwi chi
Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Duw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r holl beth eraill i chwi. Ella bod chi di'ch siomi, ewch at yr arglwydd Iesu Grist. Ella bod chi'n stryglo i ddeall eich hunan a'ch teimladau chi'ch hunan. Ella bod chi'n cael panics a'r holl beth yma. Ewch at yr arglwydd Iesu Grist. Mae o medru eich rhyddhau i chi. Ac yn olaf, ella bod chi ar lwybr i ffwrdd o Dduw. Dyna pwy mae Iesu'n siarad efo fama. Right? So, os ydych chi'n edrych ar adnod 30, wrth iddo ddweud hyn, daeth llawer i gredu yno fo. So mae Iesu'n fama, mae'n siarad efo'r llwyth o'r bobl yma sydd wedi dod i gredu yno fo yn ymddangosiadol. Ond be dyn ni'n weld yn sydyn iawn, a be mae Ioan fel sef yn trio dweud wrthyn ni ydy, ylwch, mae'n bobl, maen nhw'n weld bod nhw'n credu, ond actually, maen nhw'n gadael. A dyn ni'n gweld nhw o fewn dim, mae Iesu'n darn yma'n deud, dych chi'n credu yna fi, dych chi'n deud bod chi'n credu yna fi, be dych chi'n neud ydy, dych chi eisiau'n lladdu. A chydig benodau wedyn, mae ar y groes. Efallai bore yma bod chi ar lwybr i ffwrdd o Dduw. Efallai bod chi ar lwybr lle ydych chi yn cael eich caethiwo. Efallai eich bod chi ar lwybr lle ydych chi yn mynd oddi wrth y gwirionedd mawr. Mae Iesu eisiau rhyddhau chi hefyd. Mae eisiau chi sylwi, mae eisiau chi gwestiynu, mae eisiau chi feddwl, mae eisiau chi ddod o'i flaen o ar eich gliniau a gofyn chwilio fi. Dangos i mi lle ydw i ar goll. Dangos i mi lle ydw i ar gaeth. Dangos bob rhan o mywyd i. Nid jyst y pethau sydd yn hawdd, nid jyst y pethau sydd yn hawdd i mi dweud, ond gna chwilio'r rhan yma ohono fi lle dwi'n stryglo gymaint. Lle dwi ddim isio rhoi mewn i ti. Lle dwi isio mynd yn ffordd yn hun. Lle dwi isio cael yng nghaethiwo oherwydd bod y twllwch yma yno fi. Ac o arglwydd gad i mi brofi'r rhyddid sydd yn Iesu Grist. A dyna felly pam bod Iesu'n dweud, mae fod i goleini y byd. Fod i y goleini. Yn gweddi ni di, y byddwn ni yn sylwi hynny'n de. Ac y byddwn ni'n dod i gredu hynny. Ac y bydd ne filoedd ar filoedd o bobl eraill yn dod i brofi y rhyddid trefeddol yma sydd gen ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O gadewch i ni ganu, cyn i ni ddod at bwrdd yr arglwydd, diolch i ti yr holl a lluog Dduw. Am yr efengyl, mae'n geiriau syml iawn iawn, ond maen nhw'n geiriau rhyfeddol. A sylwi ar y drydydd pennill, pan oeddwn ni mewn carchar tywyll di, lle bod chi'n teimlo mewn carchar ar hyn o bryd, rhoi stîm o leini nefol. O'ch ni ganu.
Cael dod at fwrdd yr arglwydd. Da ni'n cael dod i gymryd y cymyn. Mae nhw yn y cefn y fanna, so sewch chi i'w nôl nhw. Os ydych chi angen, rhai ddim wedi pigo nhw ar y ffordd mewn. Mi fydd pethau newid reit sydyn, dwi'n gobeithio efo rheolau Covid ac yn y blaen, ac da ni'n mynd i gael canu heb fasgau mewn chydig bach, fydd yn hyfryd, mewn chydig wythnosau. Ond mae'n hyfryd ydy bod ni'n cael dod at fwrdd yr arglwydd, nid yn bwrdd ni, neu be oedden ni'n siarad amdano fo'n gynt, mae'r gwirionedd yma yn llawer mwy na ni, a nid yn bwrdd ni ydy hwn, ond bwrdd yr arglwydd. Bwrdd nath yr arglwydd Iesu Grist dweud wrth i ddisgyblion, wrth Gristnogion, i gymryd rhan yno fo. Ac felly, os ydych chi'n trystio yn Iesu Grist, os ydych chi wedi gweld bod gennych chi ddim ateb yn o'ch hunan, bod gennych chi ddim goleuni yn o'ch hunan, nid eich ffydd chi sydd yn eich achub chi, nid eich gallu chi, nid pa mor sorted ydych chi, ond os ydych chi wedi sylweddoli bod chi methu wneud dim byd, a ydych chi wedi gofyn i'r arglwydd Iesu Grist eich derbyn chi, ydych chi wedi gofyn i Iesu i faddau i chi. Os ydych chi wedi gweld bod chi ar goll, os ydych chi wedi derbyn iachawdwriaeth, os ydych chi wedi cael eich ryddhau, yna mae'r bwrdd ar gyfer chi. A da ni'n dod i gofio am Iesu, da ni'n dod i gofio am Iesu'n marw drosto ni. Mae Eirin yn mynd i ddod i weddio cyn i ni i gymryd y rhan yno fo. Ein tad, diolch bod ni'n cael dod at fwrdd y mab, diolch arglwydd, trwy aberth y mab, yn bod ni wedi yn rhyddhau o'r carchar tywyll di yna. Arglwydd, da ni'n gofyn i chdi fod hefo ni rwan wrth fwrdd y cymyn arglwydd. Da ni'n sylweddoli arglwydd y bod ni'n hollol anigonol yn yn hunan arglwydd. Arglwydd, os da ni wrach ddim wedi sylweddoli hynny eto arglwydd, da ni yn gofyn hynny yn goleuon ni arglwydd. Da ni'n diolch am ati ydi goleuni y byd arglwydd. Da ni'n cyfadda bod ni i gyd angen mwy o'r goleuni hwnnw arglwydd. Da ni'n gofyn y fydd i hefo ni wythnos hon arglwydd. Bydd hefo ni wrth i ni fynd i mewn i wahanol orchwilion gwaith neu gwyliau i rai arglwydd. Da ni'n gofyn yn ei di'n helpu ni bwysa arna chdi yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch. Felly, wy'n darllen oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd y drafodaeth i chwi. Yr arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddiolch fe'i torodd, a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn a'r cof amdano. Gewch i ni fita o'r bara. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryddwch ef er cof
amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn yr ydych chi'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Chwn ni felly yfed o'r gwin. O arglwydd, Iesu Grist, diolch i ti. Diolch am roi dy hun. Tros da ni, diolch i ti. Dy fod ti ddim jyst wedi'n gadael ni. Dy fod ti jyst ddim wedi troi dy gefn arno ni. Fysa ti'n hollol rhydd i wneud hynny. Fysa ti'n hollol deg, yn hollol sanctaidd. O arglwydd i'w dad, ond da ni'n diolch dy fod ti wedi edrych arno ni. Dy fod ti wedi cynllunio ffordd yn rhagwyddoldeb i'n hachub ni. Da ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu wedi dod, wedi byw y bywyd perffaith yna, wedi cerdded ar yn deiar ni, wedi gwisgo yn natur ni, ar y groes i fod o wedi marw trosta ni, a'i fod o wedi atgyfodi. O, diolch i ti. Diolch bod ni'n cael cofio'r pethau yma rwan. Diolch am just pa mor da ni'n medru teimlo fo, da ni'n medru deimlo fo, da ni'n medru flasu fo, da ni'n medru aroglu fo, Dad. Da ni'n gwybod fod y pethau yma'n wir i ni. A Dad, fel o Ddeirin yn deud, gad iddo fo gael effaith arna ni wrth i ni fynd allan yn ystod yr wythnos yma. A Dad, da ni'n diolch i ti. Byddwn ni ddim angen gwneud hyn am byth. Da ni'n diolch bod ni angen gwneud hyn tan bod ti'n dod yn ôl, ond diolch rhyw ddydd mi fyddi di yn dod yn ôl. A mi fydd pob clun yn plygu i ti. A mi fyddwn ni'n cael profi y rhyddid yma, y rhyddid da ni'n deimlo rwan, o fyddwn ni'n cael ei brofi fo'n reality yn bywyd. A da ni yn diolch i ti, a da ni'n glodfori di, a da ni'n daddoli di, a da ni'n rhoi yn hunain unwaith eto o'th flaen di. O, Dad, diolch i ti. Amen. Gadewch i ni ganu i orffen fenaid mola ddiw'r gogoniant. Dwg dy drysor at ei draed. Tri a brofodd ei faddeiant. Os da chi wedi profi, da ni wedi profi maddeiant Iesu Grist. So does a ddim byd gwell. Ti a olchwyd yn y gwaed. Moliant, dyr o mwy. Gorau gaid.
Wel, peidiwch a brysio ffwrdd. Os y baned, oes, lyflu, gret, so mae'n y baned i ni ar y diwedd. Felly, peidiwch brysio i ffwrdd, ni gael cyfle i rannu ac yn y blaen. Newch chi jyst gweddio i orffen o arglwydd. Diolch i ti am yr hyddid yma. Diolch os da ni'n credu yn o ti. Os wyt ti wedi agor yn llygyd ni bod ni'n rhydd mewn gwirionedd. A helpa ni bob un ohono ni fynd allan yma rwan, yn yr hyddid rhyfeddol yna, a boed i eraill, o dad, brofi mwy a mwy. Yn cymdeithas ni'n ffrindiau yn teuluoedd ni brofi yr hyddid rhyfeddol yma, o gael dadnabod di, o gael siarad gyda ti, ac o gael profi dy gariad di. Amen. I fod i wneud rhywbeth rwan, dwi wedi cael orders i wneud rhywbeth, felly da ni'n gwybod cyn dolyg oedd yna rodd wedi cael ei roi i mam a dad, i ddiolch am yr blynyddoedd o wasanaeth i'r eglwys, ac felly mae'r llun y gwreiddiol yma rwan gan Sioned i chi, a felly fel eglwys, da ni jyst eisiau rhoi hwn. Da ni eisiau dweud diolch i chi am bob dim. Ac mae rhaid chi ddod ymlaen. Oes y rhywun efo ffôn? O, na, Nia, Brill. Ond ddim angen i fi ofyn. So yna'n gret, achos fedrwn ni roi do. Symud yn ôl. O, mae eisiau. Na ni. Dwi'n beth dwi'n edrych yn Reit, dwi hefyd yn mynd i dynnu llun efo trio cael gymaint o'na chi mewn a phosib. Trowch ffordd arall yn. Na ni, gret. William, Gwenny. Brill, lovely.